YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Цоги суал. Бокьилан цо дагьаб рабитӀалъул хӀакъалъулъ бицинила. РабитӀа вуха бищун бичӀчӀуларил абулеб жо. Бищун бичӀчӀуларил абулеб жо буго рабитӀа. Цинги бичӀчӀунгутӀиялъ гурого жинде лъицаниги дагӀбаги гьабичӀеб. БичӀчӀунгутӀиялъ гурого бичӀчӀизе, бичӀчӀун лъазелъан дагӀба гьабуларо гӀадамас. Гьанже бицунеб мехалъги кин бичӀчӀулари абунани, бицинелдего бичӀчӀичӀого вукӀине къотӀи букӀуна гъосул. Дица цевеги бицун букӀана, цо мисал, жакъа гьаниги вуго васха, школалда вугев дов учителас, цо ученик вукӀунго, домашний задание гьабуларев, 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 щай гьабичӀеб? Ручка букӀинчӀо, къалам букӀинчӀо, тетрадь букӀинчӀо абун. Дов учителас тетрадьги кьун буго, ручкаги кьун буго, заданиеги хъван буго, метер гьабилан абун буго гъосда. Нахъо метерги гьабун батун гьечӀо. Щай дуца гьабичӀеб? Доб дуца кьолеб мехалъго дида гьабизе ракӀалда букӀинчӀо. Жакъа чи вуго нилъер инкаралда, тасаввуфалде, тӀарикъаталде, рабитӀалде, шафагӀаталде, истигъасаталде, кинаниги, цоги гьеб рухӀияб, диналъул стерженьлъун бугеб, ослъун бугеб, гьецинги рухӀияб рахъалде инкар кколеб, гъайбалде инкар кколел чагӀи руго, нагагь бицине лъунани, бицинелдего гӀенеккичӀо вукӀине къотӀиги гьабун. Чи гӀенеккичӀеб мехалъ, рекӀел гӀин гӀенеккичӀонани, дуда жо бичӀчӀуларо, лъиданиги бичӀчӀуларо. РекӀел гӀин рагьичӀого гъоб гӀенеккуларо. РекӀел гӀин рагьизе кканани, букӀине ккола истислам. Истислам ккола нахъвилълъин, игӀтикъад, рекӀел чӀей. Гъодиналъун бугеб жо шартӀ буго тӀарикъаталъе, тасаввуфалъе, тӀарикъаталъе, рухӀияб рахъалъе шартӀ буго, дов дур рухӀияв цевехъанасда мун божи. Дов дуе вокьи, досда дур ракӀ чӀей, Аллагьасде гӀагарлъарав, Аллагьас жив къабул гьабурав. Цинги мукъаррабуназул валиюллагь вуго гьев чи, гьав чи дие вокьани, гьав чи дида лъанани, гьасул рекӀелъ бугеб Аллагьасул гьидаят дие щвезе буго абураб лъай къваригӀуна дие. Гьеб игӀтикъадги махӀаббатги гьечӀони дие, гьев чиясда нахъвилълъине хӀарамаб буго. Дир нахъвилълъин лъугьунаро, махсараде кквей лъугьуна. Магьар лъечӀонани, лъади-росазул лъади-роси лъугьуни, лъугьунаро, къватӀулзал лъугьуна, наслу лъугьунаро. Цинги цоцазда гьоркьор рокьи гьечӀонани, аби, гьари гьечӀонани, магьар лъезего лъоли, лъоларо. Цинги гӀалимчи гӀалимчилъун лъазе ккола чиясда кинав гӀалимчи вугев. Гьагъав гӀалимчиясда жаниб бугеб гӀелму лъазе ккола кинаб гӀелмуялъул чи гъов вугев. Цинги гьав чи досда нахъвилълъине ккола иттибагӀ. ШартӀ буго диналда жаниб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг. Гьев аварагасде иттибагӀ лъугьаралъун вугев чи, игӀтикъад, махӀаббат, иттибагӀ лъугьаралъун вугев чи асхӀаб лъугьуна. АсхӀаб. АсхӀабилан кколаха аварагасдаги божун, гьев аварагасда бер чӀванани, гьитӀинаб лъимер букӀун чӀва досда бер, рикӀкӀадаса нахъасан вихьаниги дов, гьев чиясул асхӀаб лъугьуна. АсхӀаб абулеб жо ккола, жакъа нилъ ругел заманаялъ, 15 соналъ, 25 соналъ, 45 соналъ цӀалун, бищун бичӀчӀиги, бищун лъайги, памятги, гӀакълуги бугев чи, гӀумруялъ цӀалараб мехалъ ахиралда жив вахинеги бегьулеб, вахинчӀо вукӀинеги бегьулеб ижтигьад абураб даражаялде авараг вихьаравго асхӀаб щола. Гьагъаб жо аварагас кӀалалъги малъун, квералъги малъун, бихьизе гьабун щвезе вугев дов асхӀаб? ГьечӀо. Гьагъав чиясул ракӀ рекӀелъ игӀтикъад буго. Авараг авараглъун вихьи буго. Авараг авараглъун вукӀин лъай буго. Гьагъаб, гьаб уже аварагасул рекӀелъа, гьагъав чиясул рекӀелъе нух рагьана, аварагасда жаниб бугеб, аварагасдехун сухӀбат дов чиясе щвана. ГӀелму, динияб даражалъ бищун тӀасияб паталахъ буго гьеб. Финиш буго гьеб, сахӀабат, сухӀбат абулелъун бугеб даража. Гьеб ккола ижтигьадалъул даража. Цинги жакъаги дов устар устарлъунги вихьун, устар устарлъунги вокьун, гьев устар Аллагьасул валилъун вукӀинги лъан, Цин кидал лъалеб? Ва эв кин лъалев абунани, кьучӀал хӀадисал гӀемерал руго, гӀабди, Аллагьас абулеб буго, Аллагьасул хӀадисул къудси буго, гӀабди, дир лагъ. Диде гӀагарлъуларо дица эсда тӀад парз гьабураб гӀамалалъ гӀанцӀахъ. КигӀан гӀемераб дуца суннатаб садакъа бикьунаниги, паризаяб закаталъ гӀанцӀа мун Аллагьасде гӀагарлъуларо. КигӀан гӀемераб дуца суннатал какал раниги, паризаяб какалъ гӀадин мун Аллагьасде гӀагарлъуларо. Гьеле гьел паризаял гӀамалаз гӀадин диде чи гӀагарлъуларо, дир лагъ, Аллагьас абулеб буго. Хадуги абулеб буго. Паризаял жалазда хадур ругел суннатал гӀамалал гьарунагӀан диде гӀагарлъулев тӀаса унаро. Гьедин парзалги тӀуран, суннаталги гьарун диде гӀагарлъанани, кунту самгӀагьу ва басарагьу ва ядагьу ва рижлагьу. Гьесул кӀалъалеб кӀалги Аллагьасул каламлъун букӀине буго. Гьесул балагьулеб бер Аллагьасул балагьилъун букӀине буго. Гьесул битӀулеб квер Аллагьасул битӀи, Аллагьасул малъилъун букӀине буго. ТӀамулеб хӀетӀ Аллагьасул нухда, Аллагьасул букӀине буго. Гьедин Аллагьасде гӀагарлъанани, гьеб жо хӀадис буго, Аллагьасул хӀадисул къудси буго гьеб. Кинабниги жо, цинги гьеб даражалъул гӀабд бищун тӀасияб нилъер аварагасул буго. Гьев гӀабд, Аллагьас абураб хӀадисалъул гӀабд тӀоцебе бищун, Аллагьасде жив гӀагарлъарав гӀабд, тӀолго аварагзабазулги, русулазулги, улул гӀазмабазулги аслу нилъер авараг вуго. Нилъер авараг гӀанцӀахъ Аллагьасде чи гӀагарлъичӀо. Нилъер аварагасул гӀанцӀахъ 100 лага Аллагьасул, Аллагь разиялъун буголъичӀо. Нилъер аварагас абун буго: «ШафагӀати ли агьлил кабаир», дир шафагӀат букӀине буго кӀудиял мунагьазул гӀадамазе. Капурзабазеги гуро, мушриказеги гуро, мунафикъзабазеги гуро. Хадусеб даража ккола кӀудиял мунагьазул чагӀазе букӀине буго. Гъоркьехуназе тем более букӀине бугил абулеб жоха. Цинги гӀарифуназул цо чияс гьадин лекциялда абун буго, нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас абун бугил: «Дица мун рази гьавизе вугил, Бичасул авараг. Ахираталда дица мун рази гьавизе вуго, дур умматалъул хвасар гьаризе дуе бокьарал чиги дуе кьун. Дуца гьарил». Цинги аварагас абун буго: «Дир шафагӀат агьлул кабаиразе букӀине буго, чӀахӀиял мунагьазул чагӀазе букӀине буго». Гъос абичӀо, капурзабазе букӀине буго, мушрикуназе букӀизе буго, мунафикъзабазе букӀизе буго абичӀо. Гьав гӀарифунав чияс дагӀба гьабулеб буго гьанже-гьанже нахъа вахъун. Цинги гъос абулеб буго щиб, аварагасул ихтияр букӀанил, дов чӀахӀиял мунагьазул чагӀазе абизе букӀараб гӀадин, мунафикъзабазеги букӀизе буго. Щайил гъос абичӀеб? Гьасул гӀайиб щвелев вуго аварагасе, щайил гъос абичӀеб, абизе рес букӀиндалил? Мун рази гьавизе вугил абун Аллагьас абураб мехалъ, гъос щайдила разилъун чӀарав кӀудиял мунагьазул чагӀазе шапагӀатги гьабун, жеги тӀадехуназе, капурзабазеги гьабизе щайил гъос ихтияр кьечӀеб? Щай гъос тӀалаб гьабичӀеб? Капурзабазе абичӀил гьес, мунафикъзабазе абичӀил, мушрикуназе абичӀил, щайдай абичӀо? Цинги макьилъ вачӀун аварагас гьасда гьикъулеб буго кӀал. Аллагьасул лагъ Аллагьасде гӀагарлъараб мехалъ, гьев лагъасул кӀалдисан абулеб жо Аллагьасул аби букӀунил, гьесул калам Аллагьасул калам букӀунил лъалищ дуда? Лъалил. Гьеб хӀадисги хӀадисул къудси букӀин лъалищ? Лъалил. Цинги дунги Аллагьасул лагъ вуго, Аллагьасул расул вуго. ШафагӀаталъе ихтияр кьун буго Аллагьас дие дун разилъизегӀан. Дун кин разилъилев? Аллагь рази гьечӀеб жоялда. Аллагь разилъичӀо дие агьлул кабаиразе гурого дица шафагӀат гьабизе. Дир калам Аллагьасул калам бугелъул дил. Аллагьасда ракӀалда буго, Аллагьасул каламалдасан кӀалъалев чи вуго дун. Аллагьги цо рахъалдун дун дие бокьараб жо гьабулев чи гурил. Аллагьасул калам буго дир, Аллагьасул бер буго дир, Аллагьасул квер буго дир, Аллагьасул хӀетӀ буго дир. Ай, Аллагьасул мурадлъун бугеб 100 лага Аллагьасул мурадал хӀалтӀулев чиясул. Гьединал аварагасул бищун тӀасияб макъам буго, гьеб сухӀбаталда хадусеб макъам, цинги дол лъабабго къарну аварагас бицана бищун лъикӀаб дир заман, хадусеб хадусеб лъикӀаб заман, хадусеб лъикӀаб заман. Гьелда жаниги бищун месараб буго аварагасул варасат абулелъун бугеб макъам, аварагасул ирсли, аварагасул 100-го загьираб гӀамалги, рекӀелаб гӀамалги, тӀасаги, жанисаги, цинги бидулъги, гьаналъги, дов аварагасул цинги кинабниги жо жубаралъун бугеб жо ккола варасат. Аварагасул ирсилал абулелъун бугеб жо ккола гӀалимзаби. ГӀалимзабиги тӀасаги рукӀуна, жанисаги рукӀуна. КӀиябго цолъанани гурого варасат букӀунаро. КӀиябго данделъани гурого варасат букӀунаро. Гьев варасаталъул линия ккола нилъеде бачӀаралъун бугеб рухӀияб линия. Нилъеца гьабулеб доб рабитӀа, гъолда буго нилъер суал, доб рабитӀа, гьадав нилъер бищун цевесев, дов гӀабд, Аллагьасул расуллъун вугев МухӀаммад авараг, гьев Аллагьасул лагъ нилъее вокьи, гьев нилъеда лъай. Гьев аварагасда хадур рачӀараллъун ругел асхӀабзаби, хадур рачӀарал табигӀунал, хадур рачӀарал имамзаби, хадур рачӀараллъун ругел гӀуламаул ар-раббаниюнал, гӀарифунал, мукъаррабунал, салихӀунал, рацӀцӀадалщинаб линия нилъее бокьи. Гьев нилъехъе щваралъун вугев ирсилав, аварагасул ирсилав, гьев нилъее вокьи, гьев нилъеда лъай, гьесда нилъ нахърилълъин. Дов аварагасде бугеб линиялдасан ин, иттибагӀ нилъеца, нилъ иттибагӀалда рукӀин, нахърилълъиналда рукӀин. Гьеб жо ккола рабитӀал абулеб жо ккола гьеб бухьеналда, гьеб хурхеналда, гьеб лъаялда жив вукӀин. Мисалалъе, алхӀамалда жаниб рабитӀа буго, аттахӀиялда жаниб рабитӀа буго. Диналда жаниб бищун кӀудияблъун бугеб гӀибадат буго как. Какалда жаниб бищун кӀудияб рукну буго 13 рукнуялъул алхӀам, аттахӀия. Къемесеб къоялъги гьеб как битӀани гурого нилъер цоги гӀамал битӀуларо. АлхӀам, аттахӀия битӀанани хутӀарал, цинги СубхӀана раббиял гӀазим букӀа, агӀла букӀа, цинги цоги-цоги жал букӀа, суратал букӀа, гъол нилъесан битӀизе кколаро, кӀиябго битӀанани гӀола. Гьеб алхӀамалда жаниб рабитӀа щиб бугеб? Игьдинас сиратал мустакъим, нилъеца Аллагьасда гьарулеб буго, ниж битӀараб нухда тӀоритӀе. Сираталлазина, аллазина, гьел гӀадамазул нухда. АнгӀамта гӀалайгьим, дуца жодой дур нигӀмат кьуразул нухда тӀоритӀе. Нилъеда ракӀалде щвезе ккола алхӀам цӀалулаго, Аллагь, дуца жодой нигӀмат кьурал чагӀи щал? Минан набийина вассиддикъуна вашшугьадаи вассалихӀун. ВассалихӀин. Щал чагӀи? Гьале гьав авараг. Гьав аварагасда нахърилълъарал асхӀабзаби. Гьал ирсилал, гьал гӀалимзаби, гьал лъикӀал чагӀи. Аллагь, авараг жода разиялщинал чагӀазул нухда тӀоритӀе ниж. Гьеле гьеб сипат, гьеб сурат, гьеб магӀна бичӀчӀизе ккола алхӀамалда жанисан. Нахъеги, гъайрил магъдуби гӀалайгьим валаддаллин, дуе жал риххарал, дур жинда ццин бахъарал, ягьудиялги гуро, насраниялги гуро, цинги эрмениялги гуро, цинги дуда данде рахъарал, цинги Абу Жагьал гуро, Убаяв гуро, цоги-цогиял гуро, гьагъаб сипат-сурат нилъеца бичӀчӀизе ккола картина. Гьезул нухда тӀоритӀоге. Гьеб жо ккола рабитӀа. Общий хӀалалъ абунаниха. Гьел чагӀазул пикруялда, сиддикъуналгун пикру хиялалда какилъги вукӀин, какдаса къотӀехунги вукӀин. АттахӀият жаниб буго щиб? Ассаламу гӀалайка айюгьан набийю ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас абулеб буго, Аллагьасул салам дуда лъеги, Бичасул авараг. Аварагас абулеб буго, Аллагьасул жиндие щваралъун бугеб салам жинда жанисан, ва гӀала гӀибадиллагьи салихӀин. Дун авараглъун къабул гьабулел салихӀунал лъикӀалщинал чагӀаздаги лъеги дур салам дида жанисан къватӀибе. Кин? АттахӀият нилъеца цеве авараг чӀезавула. Аварагасде дов Аллагьас абулеб хитӀаб аварагасде гьабула. Гьесул рухӀаниги цеве чӀезабула, гьевги вокьула, гьевги лъала, килищги коде борхула Аллагь цо вукӀиналъе. Аллагьасул хитӀаб аварагасде букӀиналъе, аварагасул дугӀа нилъеде букӀиналъе, нилъецаги хал гьавула гӀибадуллагь салихӀун, бусурбанал гӀадамалги, бусурбанал жиналги, малаикзабиги цохӀо течӀого. Гьединал садикъуналгун гьеб пикру хиялалда, цинги какил магӀнаялда, какилъги, как тун къватӀехунги гьеб какил магӀнаялда рукӀиналда абула рабитӀа.